Axir fell-awen, toujours des histoires concernant nos sages, nos grands poètes, nos grands vagabonds, nos grands hommes. Histoire, toujours des histoires, ad tent-id-neḥku qbel ad nemmet, i la nouvelle génération, parce que tagi diɣ, c'est une histoire, d taqsiṭ ɣef Si Muḥ Umḥend, aṭas i s-yeqqaren Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend, c'est une bibliothèque, c'est une bibliothèque, c'est une école, Si Muḥ Umḥend, dans tous les domaines. Dans tous les domaines. Tagi ur d-ḥkuɣ ɣef Si Muḥ Umḥend, asmi yella ɛla diddanu, asmi yella i tudert-is, asmi i lweqt-is, i lweqt-nni-ines, asmi tella yelli-s n sselṭan tesla yes, yelli-s n, ama d sselṭan, i lweqt-nni, neɣ d amɣar n taddart, le sage de la tribu. Tesla isefra-ines, alors teɛceq-it en quelque sorte, teɛceq-it, tḥemmel-it wihin, wihin, alors netta diɣ yesla fell-as belli tebɣa-t wihin, netta d Si Muḥ Umḥend, iḥemmel tilawin, iḥemmel tilawin, ulac win iḥemmel ara tilawin, ḥader ken-ttkellixen, ulac win iḥemmel ara tilawin, ulac tameṭṭut ur nḥemmel ara irgazen, argaz lɛali, ulac, c'est l'amour, c'est réciproque, c'est réciproque, c'est donnant-donnant, c'est la nature, d Ṛebbi i ixelqen lecɣal-agi akkagi. Voilà. Alors teɛceq-it wihin, wihin, mbeɛd netta diɣ yesɛedda-tt, yettɛedday-d rrif n uxxam-is, yettxezzir-itt, netta teṭṭalay-d wihin, wihin, icekkamen, comme d'habitude, dans tout, à chaque temps. Icekkamen, cekkmen-as i sselṭan-agi, umɣar-agi n taddart, nnan-as: "A weddi, flan, atan Si Muḥ Umḥend." Il est connu, Si Muḥ Umḥend, yessen-it sselṭan-agi neɣ umɣar-agi n taddart, le sage-agi-nni. Atan Si Muḥ Umḥend yeddawar-as i yelli-k. Awi, yeddawar-as i yelli, aklucar am winna, yemmer ad d-yekker d lkif d ccira. Awi, ṣafi akkagi, ah. D ṣṣeḥ, ufi, ah. Nnan-as, xas kkes akk ccek. Ikumaṣi a sidi, iɛweq amek ara s-yekk, bac ad t-id-yawi kan akka, neɣ ad t-yeḥbes, ad d-tekker akk taddart. Ulac acu yexdem. Amek ara s-yexdem? Iɛuss-it acḥal iberdan, ad t-yeṭṭef si rrkum mi d-yettdrag yelli-s, walu. Ulac acu d-yufa, ihegga-yas-id la poison, s-yexdem la poison i lmakla, le poison. Yelli-s-nni teẓra belli baba-s-nni ixdem-as la poison. Ad d-tenṭeq, ad tt-ineɣ baba-s. Ça va pas, ad tt-ineɣ. I lweqt-nni n zik, ulac aṣalun neɣ ayen kan akka, d axxam yebḍa, d rridu kan i iferqen anda setten, anda ttewqamen. Alors, yeɛreḍ-it-id, imuger-it-id deg wass n ssuq, yenna-yas, ixdem-as akka, yenna-yas: "La", iwhem Si Muḥ Umḥend. "La, slam-ak a Si Muḥ, amek i telliḍ, ma bxir, ça va, la, ara ɛeǧben-iyi yisefra-inek, atan ihi ɛerḍeɣ-k-id i wass n lexmis lfaḍur, ɛerḍeɣ-k-id i wass n lexmis lfaḍur ad tfeḍreḍ." Yexleɛ, il s'est étonné. Ah, yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ a ccix, anɛam a ccix, yerbeḥ, neɣ d ṣṣaj, neɣ amek i s-qqaren, yerbeḥ a si flan. Ah, yerbeḥ, ad d-yefk Rebbi lehna, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yefk Rebbi tazmert, ihi i wass n lexmis. Netta d la poison i d-yexdem. Si Muḥ Umḥend, comme il est très intelligent, akken win iɛedda, ihedder weḥd-s, weḥd-s, yenna-yas: "Amek lɣaci qqaren-iyi-d? Lɣaci qqaren-iyi-d." Ula d Si Muḥ Umḥend yesɛa icekkamen. Qqaren-iyi-d lɣaci: "Ḥader-ik, ifiq, waqila atan ifaq-ak, aqessam-ik terwi fell-ak." Ini-as tura yeɛreḍ-iyi-d lmakla. Dɣa ass-nni, ini-as, yezmer lḥal idisidi-d ad yi-tt-yefk, ad tt-aɣeɣ, ad aɣeɣ meqqar yelli-s n sselṭan. Maɛlic, i lmux-is, ini-as, ahat ɛeǧbeɣ-as, ad yi-yesɛu d aḍeggal. Iruḥ a sidi, tewweḍ-d lexmis-nni, iruḥ. Ah, netta ihegga-yas lpoison. Comme yelli-s-nni ur tezmir ara ad d-tenṭeq, comme lmal dinna kan i llan à côté, Sidi Ṛebbi, Illu-nneɣ ameɛzuz, ur yebɣi ara lexṣara. Tisita-nni, iɛejmiyen-nni srugmuten-d, muh, muh, ttɛeggiḍent, voilà. Lmakla ters-d empoisonnée. Akken kan iruḥ ad ikumaṣi ad yečč taɣenjawt tamezwarut, yeddem-d akkagi ad ixemmem akk. Lmal-nni, tisita-nni, aɛejmi-nni kumaṣin-as, ttɛeggiḍent, teṭṭef-d tabḍant n lqerḍ neɣ asaɣur neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar neɣ leḥcic, tḍegger-asent lmedwed, tenna-yasent ad teččemt ayen ara kent-yenɣen, ad ig Ṛebbi d tafellaqt, ad teččemt ayen ara kent-yenɣen. Si Muḥ Umḥend tewweḍ-d tɣenjawt ar da, yella aqemmuc-is yeḥbes, am win i t-id-yewten s ubeqqa. Ur s-id-yenni ara ɣur-k, tugad ad s-d-yini ɣur-k baba ixdem-ak la poison. Ulamek ara. Comme Ṛebbi sebḥanu yuqem-d la scène-agi-nni s yugman n lmal, tewwet-it-id s lmeɛna n wawal. Ad teččemt ad ig Ṛebbi d tafellaqt, ad teččemt ayen ara kent-yenɣen. Tewweḍ akka, ters-d, il a compris, yefhem timsal. Yessers akka taɣenjawt-nni. Yenna-yas: "Ttxil-k a yul d tissin, ttaggad timeqsin, di taddart ḥedd ur k-iḥubb. Mi tcerweɣ gar tsekrin", Ṭrisa yessi-s nniḍen, d tisekrin, d timelḥanin. Yenna-yas: "Mi tcerweɣ gar tsekrin, d aɛdaw din yeqqim", sselṭan i baba-tsent, "d aɛdaw din yeqqim, mačči d abudd i k-ibudd." Imi k-id-yeɛreḍ, lqut yecba tirṣaṣin, d aḥlalas yefsin, seg werjum yugi ad iṣubb. Dɣa yenna-yas: "Tanemmirt-ik", yenna-yas, "nekkini d lwali n Yillu-nneɣ ameɛzuz, nekkini yettxebbir-iyi-d Ṛebbi, ur tezmireḍ ara ad yi-tenɣeḍ." Yenna-yas: "Ǧǧiɣ-ak lehna fi laman." Ha-tt-a diɣ tagi, voilà, c'est comme ça. Tanemmirt-nwen. D tukksa lxiq d amerreḥ, d tukksa lxiq i wid yellan surtout i lɣerba. Ad sen-nekkes akk lxiq, ad d-mmektin akk tiqdimin. Tanemmirt-nwen, bon courage, partagez fi laman.